Aki na SVB, meskos ku tur aña, na final di aña nos ta kuminsá ripará ku e kantidat di meldingen pa grip ta oumentá. E aña aki no ta un eksepshon. Atrobe nos ta wak ku e meldingen ta subi pa e motibunan di persona ku ta presentá ku kehonan respiratorio, grip. Anto por wak ku e kasonan di influensa ta subiendo. Esaki ta bin meskos ku tur aña. December Aruba ta yen, hende ta bin dje afó, di paisnan friu, vakansi, Arubianonan mes ta biaha bai afó, ora nan bin bèk nan ta bin ku un òf otro virus ku ta kompartí ku e famia òf e koleganan na trabou. Awokinan nos ta mirando meskos ku tur aña atrobe e numeronan ta subiendo. Esaki ta keda subi pa un rato y despues ya na februari na final asina bo ta cuminsa ripara cu e numeronan ta cuminsa baha. Esaki ta cos di tur aña pa anos, pero awor nos ta ripara si el a bira un tiki mas papia den comunidad con e ya cu nan ta sinti mas nan tin e percepcion cu ta mas, pero den nos numeronan nos ta bin ta ripara cu Bon, e no ta reflehá un kambio grandi si nos bai kompar'é ku e añanan anterior. Si nos bai aña pasá, nos kumpra desèmber so, nos tin ongeveer desèmber ku a pasa ta un par di shen, doshen, treshen hende mas a mèld en general. Mi tin ku bisa si di e mèldingnan ku nos ta haña un mayoria ta dor di grip si no, òf kehonan rònt di grip, síntomanan di grip. Esei si nos mi tin ku bisa e mayoria ta dor di esei. Sí. I nada no a kambia den e prosedura? Bon, di atendé no, esei a keda mesun kos desde ku tempu di covid bin dilanti. Nos ta atendé tur persona den forma promé telefóniko i despues bo ta haña bo afsprak. Nos a disidí ku e manera di ántes ku un persona ta bin mainta entre shete ku nuebe ku e number Huntu, yen hende huntu no ta e mihor manera pa sigui dilanti i no ta un bon servisio tampoko pa nos aseguradonan. Dus e ora nos a disidí di kambia esaki proseder di tempu di covid. Pero awokinan si, desde oktober di aña pasá tur asegurado di SVB por download nos app. Mi SVB trahadó nan por bai riba nan App Store, Play Store, download e app. Mi ta konsehá tur hende hasi esaki, no warda ora bo ta malu pa download e, pasobra e app no ta únikamente pa bo mèld zik kuné, tin otro mas uso p'e, por ehèmpel wak dokumentonan ku di SVB ku bo tin aden, werkgeversverklaring, bo ta wak bo historia laboral, Bo ta wak ku kuantu pa kuantu plaka bo ta sigurá na SVB. Hopi hende ta bisa no, mi doño di trabou no ta sigurá mi òf no ta sigurá mi di forma korekto. Dus einan e trahador mes por wak esaki. Dus e app tin diferente uso behalve e ziekmelding. Dus download e app, una bes ku bo download e, registrá, bo tin ku registrá pasobra si bo download e so sin registrá bo no por us'el. I registrá di biaha. Pa paso si bo warda te ora bo ta malo tin ora e ta tarda te ku un dia pa e registrashon ta kompleto. Dus si bo mèld zik awo kinan òf bo mester mèld zik awo i bo no tin e app den bo telefon i registrá e forma korekto bo lo por us'é ya si kos no traha muchu bon te dia siguiente. Dus nos ta trahando riba dje si pa nos e registrashon bai mas liher. Nos tinel eigentlik pa dentro di un ora pero bo no sa nunka dus pa evitá esaki. Download y registra di biaha pa bo por us'e tambe ora si mi caso mester dje.